Haino hai kisaswk themrang rok bai auto malkhung swbai sukrub khlaijakmani koktwma kasai phaikha. Patimung Kamalpur thana West Phulbari amchaini koktwma. A patimungno rwgwino amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno tei auto malkhungni nokphangjwk sakha, bwsaini abono kaisa ajinani lama. A auto malkhung sowino nok nukhung naijago hwnwi. Phiyaba kaisa patimungno tei samung sitra khlainairok phaiwi chopropjakmani patimung patikha. Abai patimungno nukha hwnkhe nokni bororokno khobwi amchaini lukurok phaiwi sokphaimani koktwma. Aboni yagulo nokni bororok Kamalpur thanao koktwma rohormani. Phiyaba patimungno tei police ni mungsa saktharmung kwrwi hwnwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha jolimung. পশ্চিম ফুলচুরি অরুণ দেবের বাসাতে রাত 11:30টা নাগাদ দুষ্কৃতীরা আক্রমণ করছে। দুষ্কৃতিকারীদের চিনতে পারছেন আপনি? চিনতে পারছি। নাম কি? নাম হচ্ছে যতীনময় ঘোষ, ব্র্যাকেটে মণি ঘোষ, মন্টু ঘোষ, নয়ন ঘোষ, সতী ঘোষ। তারপরে আমার স্বামীর অটো ভাঙচুর করছে, একেবারে চুরমার করে লাইছে। চুরমার করার পরে আমরা শব্দ পাইয়া বাইরেছি, বাইরনের পরে তারা আমরারে ধারালো অস্ত্র নিয়া আক্রমণ করতে চাইছে। তখন আমরা ভয়ে ঘরে ঢুকে গেছি গা। ঢুকে যাওয়ার পরে আমার ঘরের উপরে হামলা করছে। তখন আমরা আইনের দ্বারস্থ হইছি। আইনের দ্বারস্থ পুলিশে খবর দিয়েছেন আপনারা? হ্যাঁ। পুলিশ আইছিল? খবর দেওয়ার পরে আইছে, আইসে মানে পুলিশের যে ইয়েটা করছে, আমরা ভালো লাগছে না। তার লেগা আমরা ওখানে কোর্টের ইয়ে নিতে চাইছি। তো এই যে আপনি দুষ্কৃতিকারী যে তারা যে হামলা করছে, কি কি ভাঙছে আপনার এখানে? ভাঙছে, অটো ছাড়া? লাইট ভাঙছে, ঘরের দুইটা লাইট আসলো, লাইট ভাঙছে, তারপরে আমার ঘর ভাঙ্গা ইয়ে করছে, দরজার উপরে আক্রমণ করছে। আচ্ছা, আপনারা কি অটো? অটো চালাইয়েই আমরা ভাত খাই। কে অটো চালায়? অটোর উপরে নির্ভরশীল আমার স্বামী। আচ্ছা। Abai kheno asolo auto malkhung sonai Arun Debni malkhung swbai sukrub khlaijakmani patimungno rwgwi asijak tabuk dalbidal sungmung. Tamoni bagwi abo hai khe kwrwi nukhungni bororok chopropjaknani nangkha hwnwi. A patimungno rwgwino amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Kamalpurni simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.